历代志上十四章十五节，你听见桑树梢上有脚步的声音，就要出战，因为神已经在你前头去攻打腓力士人的军队。神已经出征在我们前头了。这场征战的策略与以往的策略是不同的，因为神要大卫明白，这场征战是属于神自己的，而不是属于大卫的。我们常常将成功归于我们自己的智慧或力量，而忽略了一个事实，就是神是我们一切胜利的源泉。1 Tawarikh pasal 14 ayat 15. Dan bila engkau mendengar bunyi derap langkah di puncak pohon-pohon kertau itu, maka haruslah engkau keluar bertempur.Sebab Allah telah keluar berperang di depanmu untuk memukul kala tentara orang Filistin. Allah telah keluar berperang di depan kita. Strategi pertempuran ini berbeda dari yang sebelumnya, karena Allah ingin Daud mengertibahwa pertempuran ini adalah milik Allah sendiri, bukan milik Daud. Terlalu sering kita mengaitkan kesuksesan kita dengan hikmat atau kekuatan kita sendiri, sementara mengabaikan fakta bahwa Allah adalah sumber dari semua kemenangan kita.